Wanama singcha mangpili kasawi phaikya Champak Nagar hati tei Sadu para National High Road je slamjagui tongmani Lahar Kotor tabuk mangpili kasawi phaikya Tiprasa rokni jaga tei malmata tongmani tei buphang waphang tongma rokno segui lama slam tongmani National High Road Government aboni bisingtino Tiprasa rok rangri maya wngui kwbangma jwngjalo klai tongkha obo haino kubun bosongni borok rokni hingke duty king khaiui photo buoi rangri rumani burung burung mangpili kasawi tongkha tei aboni bisingo dalari khopjak dalari rok rang chawi tongkha tei je malik ha bubagra haikba jaga malik rangri maya wngui tabuk moglai tonglajak belakhe warma singta mangpili Champak Nagar Sadu parani Lahar National High Road obo haikeno tabuk patimung mangpili kasawi tongkha Tiprasa rokni jaga thangmani bisingo rangri maya tabuk belaikeno tungkhlalaijak o amchayo sinai nungnai rokni thani tabuk cheri naithai o jaga malik rangmana tong kwrui abo tabuk sungmung tabuk kasai tongjak Champak Nagar haikba Sadu parani amchaini mangpili malmata wak haikba tok tongma rokno abo rokno norui haikba jaga segi tongjakha tabuk National High Road slamnani bagui abro tabuk sungmung Sadu para amchaini o mangpili rokno Tiprasa rokni jaga segjagui tongma rokno khorang tisatai Tiprasa joto rokno
Tini hangreni shalo titi edisi jotono hamjangma tei kha kaham yafaro. Jeng jotono chini ha tei dafani hamkrainyo chini shuri mau nadeklainai.